ถามเป็นลูกสาวที่เป็นโรคที่เป็นกรรมพันธุ์ซึ่งทำให้ลูกที่เรานอนติดอยู่ตลอดก็ต้องทำยังไงที่จะให้ลูกแบบเดินตามรอยของคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือปฏิบัติธรรมก็อันนี้ก็เป็นกรรมของแม่และลูกนะกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เกี่ยวข้องกัน แล้วก็มารับกรรมแบบนี้แต่จะให้ลูกดำเนินรอยเนี่ยก็ให้ลูกสัมปทานศีลห้าคือบอกให้รักษาศีลห้ามันง่ายนิดเดียวว่านอนติดเตียงนะให้มีสัจจะมีตั้งใจรักษาศีลห้าให้เป็นปกติแล้วนอนติดเตียงถ้ากำหนดลมได้ก็กำหนดลมหายใจเข้าออกฝึกสติให้กำหนดลมหรือว่ากำหนดพุทโธก็ได้For somebody to have an illness like this, then it's not only is it the kamma of the child, but then also of the mother or father as well, because we are related through kamma in our society and what have you. And so, trying to teach your child to keep the 5 precepts, which shouldn't be so difficult, especially if she's bedridden and stays at home. Make her keep the 5 precepts, and if she's able to, teach her to watch her breath, either the inhalation and the exhalation, or to watch Buddho. Just keep mentally reciting this word Buddho. นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ยากเพราะว่าเขารับกรรมร่างกายไม่สมบูรณ์นี่เดี๋ยวถ้าเขารักษาศีลเป็นปกติแล้วฝึกกำหนดลมหรือพุทโธเรื่อยๆก็อาจจะให้ส่งผลบุญนี้ก็อาจจะส่งผลให้ใช้คำหมดในชาตินี้ชาติหน้าก็จะไปเกิดในภพภูมิที่ดีก็ได้ Yet practicing under these conditions can be quite difficult because she has this disability like that. Yet if she is able to practice and learn to make the mind peaceful and just keep the precepts, then over time she may create the conditions where she sort of uses up the kamma, which has caused her to experience what she's experiencing in this lifetime, and then future rebirths will be more, she will sort of have better physical health. ถ้าพ่อแม่เป็นชาวพุทธเนี่ยถ้าพ่อแม่จะไปทำบุญเนี่ยก็ควรที่จะแบ่งส่วนทำบุญเนี่ยให้ลูกด้วยว่านี่เป็นส่วนของลูกอันนี้เป็นส่วนของพ่อแม่อันนี้ส่วนของลูกแล้วบอกเขาถ้าเขารับรู้ว่าแม่จะไปทำบุญถวายพระทานพระนะหรือร่วมกฐินร่วมพระป่าหรือสร้างพระหรือสร้างเสนาสนะเนี่ยให้เสียสละให้เป็นส่วนของลูกแล้วทำบุญให้ลูกอยู่เรื่อยๆแต่ว่าผลนี้จะไม่เกิดในปัจจุบันชาติจะเกิดในชาติต่อไปอันนี้ส่งผลบุญ If at any time the mother and father they're going to offer dana or practice generosity, then if your child is cognizant, then try to tell her that a portion of what you're offering today is hers, and so that she also has a contribution in the dana that you're giving, whether you're offering food, any kind of requisites, or making for the building of anything in the monastery, whatever. And so she will also start to gain the merit from that. However, the merit she gains from that will not be here in this present life. It will be after death. That's when she really truly benefits from that. ถ้าเขาเป็นชาวพุทธแล้วไม่ตนีเกินไปก็แบ่งทรัพย์ให้เป็นส่วนลูกแล้วค่อยทำบุญไปเรื่อยๆยิ่งเจอบุญใหญ่ยิ่งดีสร้างเสนาสนะสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์หรือว่าพระกฐินพระป่าหรือสร้างพระเนี่ยอันนี้บุญใหญ่ทำให้เขาไม่บ่อยมันจะสะสมเป็นบุญบารมีที่ติดตามเข้าไปในภพชาติต่อไปแต่สำหรับตัวพ่อแม่เองที่ทำเนี่ยก็จะได้บุญทั้งปฏิบัติและภายภาคหน้า If the parents are so inclined that they like to practice generosity and offer dana, then always tell your child that one portion of the dana is for her, so that you all have a contribution in that. And then at times when you hear that there are any events, say for example, somebody is going to be making an image of the Buddha, or there's the forest offering, forest cloth offering, or a katina ceremony, or the making of a kuti or a building within a monastery, then if you can contribute to these at times, then there's a lot of merit to be made from that. The mother and father, they gain the results of their merit both here in the present and also in the future. But for your daughter, she will see the result of her merit in the future. ที่ตมาถึงปัจจุบันนี้ได้ก็เพราะว่ามาเคยทำเป็นทานบารมีมาเคยถวายภัตตาหารเคยทำสังฆทานเคยถวายพระป่ากฐิน
หรือสร้างเจตนาต่างๆเคยทำมาหมดแล้ว For my own practice to progress smoothly here in this lifetime, it's because in previous lives I've done a lot of Dhamma Barani, or the practiced a lot of generosity, whether it's offering food, providing dwellings for Sangha members, offering katinas and stuff like this, and so that is also nourishes one's practice in subsequent lives. ไม่ใช่ธรรมชาติเดียวทำมาหลายภพหลายชาติจนมันมีเต็มในปัจจุบันเนี่ยเราจึงสามารถที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมหรือทำให้จิตใจเป็นธรรมได้ก็เพราะว่าเหตุของทานบารมีส่วนหนึ่ง That I've been able to know and see the Dhamma here in this present lifetime is being partially conditioned through doing a lot of Dhamma Barani or practicing generosity in previous lifetimes. ว่านิสัยของคนชอบแสวงหามีความโลภมีความตนีทีเหนียวยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สินต่างแต่เราฝึกสลายไปมันก็เป็นทานบารมีเป็นบุญบารมีเกิดขึ้นมีเมตตามีกรุณาช่วยเหลือกันแล้วก็เปลี่ยนเป็นนิยทรัพย์ภายใน When we practice generosity, it's a good way of going against the grain that we have, this feeling we have in our hearts, which is kind of ungenerous or uncharitable at times, and so we go against that and just practice giving. And then when we give, this cultivates the quality of metta in our hearts because we're helping other people, or the quality of compassion, karuna, because we're also being helpful to other people. And so this is why it's always considered a foundation in spiritual practice to be giving. การทำเหตุหรือสร้างเหตุนั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่บุคคลทั้งหลายจะนำทรัพย์ติดตามไปได้ And if one practices generosity like this, then this is actually the way that one turns one's material wealth into inner spiritual wealth, and that's the wealth that you take with you after death. ทรัพย์ภายนอกนี้โจรอาจจะปล้นไปได้ไฟอาจจะไหม้ได้น้ำท่วมได้ลมพายุพัดให้เสียหายได้ Material wealth, that can be stolen from you at any time, or there may be natural disasters, and that can deprive you of your wealth. แต่อริยทรัพย์ภายในนี้ใครทำบุคคลนั้นได้รับ However, this inner spiritual wealth I'm talking about, whoever performs it, they get it and they keep it. เช่นเราถวายพระทานพระเนี่ยหรือทำบุญสังฆทานเนี่ยโจรมาปล้นมาอยากจะปล้นบุญที่เธอทำปล้นไม่ได้แต่แก้วแหวนเงินทองอะไรต่างๆเขาปล้นไปได้ So if anybody who performs any dana, say you offer food to some monks or you offer requisites to a monastery or what have you, then if anybody was to try to steal that from you, it's not possible, they can't do that. The merit you've obtained cannot be stolen, and yet the rings that you have on your fingers or other obsessions, objects that you have, these can always be taken from you. Thank you, Ajahn. I think that's the last question. Thank you so much for your profound teachings and really heartfelt as well. And thank you for the excellent translation. We're going to hand over to MC.